večer, dragi gledalci. Dobrodošli na kulturni utrip našega doma. Tokrat pride na vrsto otroška igra Pavla Golija, Princeska in pastirček. Zgodba je sledeča. Pastir Boštjanček živi z mamico v koči na robu gozda. Mimo večkrat pride guvernanta s princesko. Ta se seznani s pastirčkom in z njim rada govori. Graščak pa nima rad teh srečanj. Pripravlja gostijo, da bi hčerko seznanil z imenitnimi ljudmi. Njegovi veterani v ta namen postrelijo tudi Boštjančkove goske. Ko za to zve princeska, je pripravljena uiti z gradu. Otrokoma se prikaže bodra šuma, ki jo sprejme v svoje varstvo. Vsi gozdni prebivalci postanejo njuni prijatelji. Pomagajo jima razkrinjati graščinske veterane. Tako se zgodbica srečno konča. Graščak spozna pridnost in poštenost Boštjančka in njegove mame. Povabi ju na grad. Valantičevi otroci smo prvič zaigrali to igro 23. septembra leta 1995 za Slomškovo proslavo. To bo kmalu 25 let nazaj. Ponovili smo jo pa isto leto za zaključek šolskega leta v našem domu Sanhustu. Režija je bila Frida Beznika, moj grad je pa krasno naslikal gospod Tone Oblak. Sodelovali so vse učiteljice in seveda tudi starši vseh nastopajočih. Čez nekaj dni se bomo zopet spominjali kot takrat škofa Antona Martina Slomška, očeta slovenskih šol. Zato bi rada izkoristila priliko, da se zahvalim vsem vzgojiteljicam in pomočnikom, ki že skozi toliko let učite in nesebično darujete vaš čas in znanje za gojitev slovenskega jezika. Naj vam Bog stotero poplača. Želim vsem vam prijeten večer in dobrodošli v moj grad. Posebno ti, pokačica Verona. Pazite, stopite naprej 5 korakov in potem nazaj 5 korakov. Obrnite se. Stopite. Obrnite se. No, se še ni tako slabo. Ta pa je res strašno težka. Dobro, ljubi moji veterančki. Vidite tam svenčico in v svenčici košarico. Jaz vidim v košarici precej kopička, precej kovačice. Če boste lepo korakali in odpeli našo novo korašnico, bomo počivali, popili glezen kopička in pojedli vso pogačico. Pazite, stopite in zapojite našo novo korašnico. Thank you.
Vagabond, принцесска ми се да играла с меной, а она пусти. Сама ме повела, иди сто, како се же прави губернанто. Губернато! Губернанто вело предпочиня разе, пусти ти наше принцеско, ти неси дружно данjo, sa je ne koji mi obradati, sa je a pogradila. Poštjanček, pusti se malo popastiti da zaide sonce. Gdje pa imaš goste? Tam za hišo, ja spojim stalo. Принцеска, te pozabite, da je gospod papa govorim lahko z njim, srd meni pridite princeska. Gospod papa še nekaj bral. Da slišite, Richardka, no kako pa že pričejo, a se je vseeno tetka. Ste odpletli moje nogavice? Sem, spoštovana gospodična gubernanta, precej in prinese. Pustite, sama stopim k vam. Ostanite tu in ne ozrite se proč, da vaše visokorodne oči ne bodo gledale tega umazanega pastirja. Umazal pa želi se. Tiho, še ugovarjal bi predrznost. Tiho, še ugovarjal bi predrznost. Dost neumna. Nego vsi so neumne. Ampak ona je. Zakaj stojiš tam? K meni pridi. Ne sme. Grem pa jaz tebi. Čeprav si pravijo, da se ne smem igrati s tabo, se bom vseeno. Ampak mene pa ne zmerjajo. Naj le poskusijo, če ti stori kaj žalega in zbežim, in se sploh več ne vrnem na grad. Saj se rad razstavo. Prav rad se razstavo, ampak. Princeska! Že spet! Ste že videli kaj takega? Princeska in pastirček pa sta skupaj, kakor da sta si brat in sestra. Le sta slišano. No, vidite, kaj kako že. Saj ni prišel poštjanček k njej, saj je prišla ona k njemu. Tako, še zagovarjaj tega princeska, takoj se vrneme na grad. Zaplačala pa bom za rokavice. Prosim lepo, spoštovana gospodična gubernanta, zelo sem potrebna, veličani prihiti. Koliko sem vam še dolžna? Že vem. Pa odzadnji, če še nekaj ostane, kaj ne? Da, prosim, in od predzadnjič tudi. Da, odpredzadnjič tudi že vem. Slišite, princeska? Lov je končan. Zdaj bova kar tukaj počakali gospoda Barbarja. Vsak čas pride z odmimo svojimi gosti. Saj veste, vaš god praznujemo nocoj. Zvečer bo velika pojedina vam na čas. Kaj si pa želite za god, princeska? Boštjančka. Kako? Boštjančka? Boštjančka. Želim, da pride tudi boštjanček pojedini. Princeska, tako pa govorite, če vas gospod Graščak sliši. Boštjanček pa pojedina na gradu. Jaz hočem, da pride. O, Ivo, moja hčerka. Dovolite, dragi gostje, da vam predstavim svojo hčerko. Zjutraj, ko smo šli na lov, je še spančkala. Gospod plemeniti Trebušček. Čas je, princeska. Lučka, zlata, vrhu. Ne na vrhu, sredi. Lučka, zlata, sredi. Ne. Ah, tako lepo pesniško besedo sem znal, pa sem jo pozabil. Lučka, zlata na vrhu. Ne. Lučka, zlata, sredi. Pozabil. Škoda. Gospod plemeniti Šiba. Čas mi je, princeska, čas mi je. To je moj sinko Peček. Zjutraj na vse zgodaj smo se pripeljali in odšli z vašim gospodom papam na lov. No, Peček, saj je roko princeski. Ne tak, me je sram. No, Peček, daj lepo roko princeski. Peček, no. Znate, Vidiš, hčerka moja, sedaj se boš lahko igrala z Boštjančko. To je družba zate. Jaz bom igrala z Boštjančkom. Kom? Boštjančkom. Kaj je to Boštjanček? Zdaj tam pa si, princeska. Kolikokrat sem ti že rekel, hčerka moja, da to ni družba zate. S takim se boš igrala. Zakaj ne pineočka? Zato, ker si ti princeska, on pa pastirček. On bo gostke pasel, ti boš pa jedla. Ne bo, jaz imam Boštjančka rada. Tiho, princeska, kaj bodo rekli naši gostje? Pa ga imam. Gospodična, pelite oba otroka na grad. Princeska, zdaj se rado
pasti. Na svijenje, princeska. Treniuszeko, droga moja, nogawice są pozabila. Pomagać kupić placzana. Prosim, spoštovana gospodična. Zram nas vodi, spet niste nič plačali. Kakšen rjav papir mi je zavila, nesramnost. Ne želimo fotograf, živa moja gosta. Nocoj se nam bo večerica prilegla, kaj ne? Tamle v senčici počivamo veterani, ampak ti se mi ne zdiš posebno počivamo in krepčamo se z vinčkom in pogačico. Razumem, z vinčkom se krepčate. In pogačico. In dejali smo, pravzaprav jaz sem dejal, gospod Raščak še ne pozna naše nove kolačnice. Predstavimo se gospodu Raščaku z našo novo kolačnico. Zdaj smo običbali imenitno gre. No dobro, kar pokažite, kaj znate. Saj, dovolj da, ljuba moja gosta. Z veseljem, dragi naš gostitelj. Povedi, mi čakamo. Veterani, uvrsto stopite. Polagajte in zapojite našo novo kolačnico pred gospodom Raščakom. Pojdimo, draga moja gosta. Tako sem se veselila. Sem mislila, da mi bo vendar plačala tistih par veličev. Pa spet nič. Revežu je res težko na svetu. Boštjanče! Boštjanče! Zabradica ali mamica? Goske pa je še malo na zdravo, Boštjanče. Naj se še malo upasijo preden bo večer. Saj res, skoraj mi pozval precej mamica. Toliko gostów, pa tako malo wywiaczne, muszę się tylko potrzebuję. Tylko praszam, uboga się na mnie rada proda, że wesela bo i potem nikt dobi, a czy nie kaj potem? A przyciskało kula namy, tego się nie podboim, nie godnie, gosty mają, moram im dobić, moram, za wolę princeski, moram dobić. Tretka, tretka. Dome kliče. Ja, tetka, pomagati mi morate, tetka. Rada, dragi moj, ampak saj veš, kaj lahko revež pomaga. Tetka, morate mi pomagati. Morate mi pomagati, ja povej že, kaj se je pripetilo. Pomislite, tetka, no tu imajo nagradu veliko pojedne. Prava reč, če je imajo. Poczekajcie, tetka, gości to przyszli, że zjutraj my tam kuchamo, prasimo, peczemo, tutaj się trybuczku potrzebuje. Widzimy, mamy, tetka, prodajcie mi, tetka. Ti pa res si čisto pripravi kuharče. Ne, dragi moj, naši gosti pa ne bodo jedli na mraku. Co nie stoi? Krompirja in kuhaj. Najina hrana je tudi samo krompir. Za večerjo ga moram še napopati. Mudi se mi, s Bogom. Kaj pa, še z našimi gostami se bodo gostili. Kaj nam mar? Kaj ne stori? Vsega bom jaz kriv. Tam so veterani, ki mi pomore za dreve. Poverni, veterani, prstem. O, veterani mi pomore za dreve. Kaj nas kličeš, kuharček? Menda še vica za večerjo, saj še sonce ni zašlo. In kaj se vrčiš tu okrog? No te vprašam, kuharček, okrog nišče se vrti in pripravi kaj dobrega. Pripravi kaj dobrega, nekaj da smo
zbawienia pojedno. Bęben, gospodzie weterani, saj za to sam was klicał. Pomagajcie mi uszedźcie trygo, co potrzebuję. Graski kurniki są w tym pracy. Če nimaš gromiska biti, lahko pomagamo. Hvala Bogu. Tamle se pasijo, kako na laštri. Pasilček je pravkar teko študencu. Veterani, veterančki, za našo večerjo gre. Ampak ty tak saj se mną prosi. Kaj nam, Marketka? Ali potrebuješ, ali ne potrebuješ? Pojedina je pojedina i pojedina, res ti ni pojedina. Povej, ali potrebuješ, ali ne potrebuješ? Seveda i, ampak či se stane da. Oj, jih potrebuješ. Veterani! Pripravljeni na strel! Namenite na noske! Ena, dve, tri, zdaj! Dobro, izvrstno ljubi moji veterančki! Kaj ste storili, gospodi veterani? Kaj porezite? Ne poreči, kad hoće! Levo na soborni! Boga teta, ubogi gostijanček, jaz nisem kriv. Gdje su moje goste? Kaj se izudilo s mojim gostami? Vidi veterani, goste ste mi postrelili. Kateri guske? Moje goste, sebi dajte. Tebi se miša, pan? Kateri guske? Ali morda kateri si med vas videl kakšno bosko? Ja nisem nobene videl. Jo, skupine, tebi se ne nameša, pan. Morda bi si na vratce. Vratce smo pretrgili. Viš, dobre, leži. Najprej ste mi strelili čisto, da mi že zasmehujete. Sram vas voli, deci zanikali. Pan, pazi se, kaj što govoriš? Parice, sram vas voli. Vrnite mi kao što streli novini. Razbojniki, ropani. Pan, ti ne žališ, bali se tega. Veš kaj lahko storimo s tabo? Storite kako hoćete, samo goska mi onite, natovi, razbojniki, ropani, gunjači. Zdaj je hvala vojtega psovanja. Primite ga, svedite ga ljubesko i jajkati. Sramujte se! Na Bastilska ste se spravili! Braco to, poberite se! Oj, idete nas, saj gremo! Braco, Gremo! Ampak goska so mi ne pobili. Nič ne jogaj, Boštjanče. Vse povem o svetu. Kaznovani bodo. Če ima prav kaznovani, jaz da nimam več svojih gost. Druge dobiš. To bi mu neki dal. Mojoče. Oj, oče, gospod Raščak, ne verjamo, princeska. Kad nič mu ne reči. Če nade v put, da ti niti ne dovoli, da bi si dal z mano. Kar už tamo graduce ne bodo dobri s tabo. Prav reš. Saj ne bodo, ti žene. Jaka modra šuma. Modra. Čigava potra. Prvi bardzo twoje dziwne domacije. Kajczko, jeszcze, Beverit, Podlaki, Kuberik, Kubraki, Zorni, Majnik, Benedikti. Wydał ludzi. O samowych obczawach i kwasach. Moje najgorszych zapiszy dziękuję. Joj, chyba jest moja domacija. Narodowy traumatą i miłka nie lemeje. Gospodyś gost, ziemi nas. Dzień dobry gry, a Polska przecież samota. I wedry podziwa je srce. Tam je najlepszy. Chce po swoje rasce, chce żywi po swoje. Lepsze godzina? Lepsze, od droga moja, że mama odkajcie szkołę dni, czy wali woda pregania i tak żamki zadeknika. Boštjanče, princesko, si slišal? Sem, zdaj saj vem, kam pojde. Ne, Boštjanče, skupaj pojdeva. Princeska? Spet ta guvernanta. Poslušaj, Boštjanček, nocoj prideš na grad. Ne, princeska, ne pride. Pridi, Boštjanček. Prideš, če boš ljoče pote? Seveda, če pošlje pome, kaj pa hočem? Dobro, Boštjanček, pošlje. Spet ste pri tej pastilji, princeska? Takoj domov. Gospod Gračak nas kličejo. Kolikokrat so vas že pripovedali? Tak, kako
nogavice, A še te nogavice daj svoji mati. Do jutri naj mi podplete. Mudi se mi neverjetno, kako se trgajo nogavice. Še do jutri naj mi jih podplete, še do jutri naj mi jih podplete. Plačala pa spet ne bo nič. Princeska, kako pa govorite? Na svidenje, Boštjanček. Veš, kako sem rekla? Skupaj. Kakšne skrivnosti so sveto? Mama, veste, kaj se zgodilo prejšnjega dana? Vse vem, Boštjanček, vse vem. Kaj hočeva, bo že drugače. Bo. Pojdiva v hišo, Boštjanček. No, pojdiva. Saj gre. Lepo bo vam, pravi ljubi moji vetrački. Najemni se bomo gust, kako še Martinov gre. Ženski imate cikali sabo, vse v cikalkah ostalo. Vse v cikali. Brati, Juhica bomo prilegla, Juhica. Kaj jutra? Loska. Vetrački, stavite na gar. Čas je, ženske dobro se držite. Najbolje moče pijemo svojo koračnico. Pazite, ženske, da ne smečate koraka. Stopite in zapolnite našo novo koračnico. Tako globoko, da ste nikoli več ne vrne. Si razumel? Sam gospod. Princeski pa
Poglej pa pojdi in glej, da dobro pravi svojo stvar. Lepo čakaj, Fantalin, nocoj imaš tu nagradu in nikoli več. Pošaljiva se, guvernanto potegniva, ta sladkosneda pride gotovo pod mimo. Lepo čakaj. Vidiš, krožnik je že cel, tako, sedaj pa še pogača nam, pa je vse v redu. Guvernanta nama nasede prav gotovo kuharce, ampak nikomur veselice. Hvala ti, princeska, rešila si me iz velike zatrege. To ni nič, ampak jaz bi te res nečesa prosila. Princeska, tudi življenje za te alkohol. Ah, beži, no, življenje, kaj še? Poslušaj. Nekoč ti slavnosti je važen nagrad, tudi pa si Boštjanček, saj ga poznaš. Seveda ga poznam, v gostu Vse vem, pusti to sedaj, ni časa in poslušaj dalje. Kot je rodosti v obveznico, ostane v tej dvorani pa koncerta. Takrat že tega zašpi in zaša slavo, pa pasečka kakoli. Vseeno kaj. Poznavitno je, da se ne daš odpraviti, dokler jaz ne pridem. Si me razumel? sem princeska. In še nekaj. Pripravi skrivaj, moj čisti zrake in dobro da se razumem za pasečka. Si razumel? Sem princeska. Guvernanta, skriva se, prav gotovo nama nasede kuharce. To se mora načeti doživeti. Pa, Virček je povabljen v grad. Glejno, pogača, pogačica, jaz se sicer ne maram, ampak če se mi tako nastavlja, jo pokusim, ali jo naj pokusim, samo drobec, čisto majhen drobec. Imenitna pogača, še drobec. Kako je dobra. Sedaj pa nič več. Nazadnje me bo še kdo videl. Saj ga nikoga. Saj me nihče ne bo videl. In če zapazijo, da je me kdo načel, obdužijo kvečko kuharčka ali pa koga smo šinčali. Mene gotovo ne. Vsi vedo, da so mi pogače soparne. Vidiš, prva sva, ljuba moja milostivica. Prijedi skorajno prva, ko se nama tudi pozna. Saj je prav tako. Vidiš, ljuba moja milostivica. Prijedi, se morava sama potruditi. Ostalo delo pa lahko drugi za nami opravijo. Poglej, no, tam. Pogača je. Klanjam se, čas mi je. Klanjam se. Čas mi je. Prosite, popustiti sem morala. Jaz namreč pogače sploh ne jem. Pogače ne marate? Kako škoda. Dovolite, da mi dva malo pokusiva. Namreč jaz in moja milostivica. Prosim, takoj, samo izvoli takoj. Joj, kako sem zelodna. Kaj naj sedaj storim? Da se mi moralo to zgoditi. To ni prav nič humano. Ljuba moja milostivica,
Dobra, Bogacza, czy swoją formę nie pobrała? Dobra pisza, i nas tak już ciszą, grami nie najdziesz. Kurwa, tak to chwilę Końska ja zgodilo, gospodiczna. Pomyślcie, princeska, bogacza mnie panna na tla. Bogacza pan nie padła na tla? Rys i krożnik se nazwij. Krożnik sobie rozbił? Oj, oj, oj! Nasz najlepszy krożnik! Tego jeba szkoda! Zobacz, kur! Przedstawi się wyrwa. Dobranoc, panna Buczkowa. Kucharce, posprawi to i powoli kupili. Następnego griwa, ja... Tak, grilda Justyna, nasza ljuba princeska. Zaista winno rekla, ta otro. Ne, ta otro kiedyś, to sam winno rekla. Stój! Widzę, że mu oczy ledwo. A dwa bogacze i bogacza, on to są. Tyle jeszcze nie prawdziwy mal. Intelletudine. Tako, zara furie słuchać. Praw, gospodarze. Tak, gospodarze, kiedy sprawi poszeruszcze. Mama, poglej, bogacza jedno, jakby tutaj bogacza. Cicho, Pepczek, co to nas podobne? Bo Liga trzeba na nie bogacza do ciebie. No, Pepczek, A dobre jest. nie spodobnie kolego. To my mamy, oddaj, będzie. No, A to była ta prawiuszka, ale nie tylko oj, tak chyba twoja chwila. O, ale nie się odbuje, to nie podoba mi się. Milostiowy Patry Buczkowa, czasznie, i milostiowy Pasiwa. O, weseli, gospod Pepczek, cienka moja, gospod Pepczek chce pozdrawia. Pepczek, daj rok od pintyki. Nie da. A to nie będzie. No Pepczek, zagrajmy. No już raz. Trudno, trudno bardzo sobie trafić. Tylko drugacie na górę na ładną Nie no, nie no, właśnie, nadaje na to. Skaj tam ma prosto, dobrze. O, hejcie, nasi barli gospodzie weterani, spaceroso progami. Ho. Казало съм я прикаля господа Шаки. Кой е слышала да му лоша пчинка и ни съм малко пеца да шаки. Много съм се видял, кjer се пече мост, отуди заднje как ще го мост. Bravo, veselo veseli. Moja me ni pustila z doma, če me ne vzameš, pa se sam ne pojedeš, mi je rekla. Pa nisem hodil. Drago mi je. Ale tudi, veselina, me tudi meni pravi prijela. A se pomogu ne razumem. Bravo. Drago mi je. Gospoda moja, še en gost zazval mojemu ovisku. To ni moj gost, temveč gost moje včerke. Zakot si ga je že zazrela. Kaj mislite, kdo je? Bavim se, prišel sem. Vojna, dobro je številka doma. Materjo, nisem moje dobite na dejstvo pojela. Ampak da bodo prišli ne bo, da bo večer prišli. Dobar večer, mošpjanče. Dostaš me bilo po tebi. Rekli sem si nikom, da si ti pozdravila. Odlašča, večerja je pripravljena. Borite proti. A ti kako ti že pravijo poštjanče? Ti pa kar tu počakaj. Tebi bodo kar tu pripravili. Samo špjanča? Ne, če
se nekaj premislil. A, tako, grem lahko po njemu. Seveda, saj jaz kličem. Daj pa hitro, Boštjanček, modri šumi greva. Obrni se, kuharček, če me imaš kaj strah. Modri šumi, prav, jaz sem že sam mislil na njo, ampak daleč ne vem. Noči zunja, Da je strah? ne, samo za voljo tebe so A ti, kuharček, molči kakor si. Ničesar nisi videl, ne slišal. Nasvidenje. Saj me ni klical, gospod Graščak! Kje je princeska in kje je Boštjanček, si slišal? Princeska? Kaj, je ti tu? Ne žali se z mano! Kje je princeska in kje je Boštjanček do časa? Povedaj se, Santo, ali ne? Kje je princeska in kje je Boštjanček, si slišal? Boštjanska, skozi ta vrata sem šla, gorijo mi! Povedati moram, ni drugače! Princeska ni nikje! Iščite jo, iščite jo! Nikjer je ni! Pogrešaj ni, Frančiska tudi ne! Povedi, je sta! Odrata! Povedi, povedi, takoj do njih, takoj! Oj, gospoda, ja, ajmo pa zdravi, živo, živo! Česki rekel tega jasna, ali je priložnost do sežja! Ena, dve, ena, dve, ena, dve, ena, dve, ena, dve, ena, dve, ena, dve. Viteškom pohodu se pridružim tudi jaz. Pojdimo, vitezi. Pripelite mi hčerko nazaj! Kako žalite, gospod Graščak! Sam sem vedno rekla, prav, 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 prav. Princesa, uscita brillata, princesa, serena y más. Persi je panikovata, a Persi dobrega srca. Leonardina na puścino prawa, Bogdaje pije na zelenie trawy. Luka proporna jedna biała, okosti wynik będą brać. A na dumę na pracę, to polska puszczaje, naszym daje, się weselika przyjałne pracę. Chcemy podpisać. Kakule boce grają tam i pasują moi lubi zajczki. Zajczki, zajczki! Jej, no! Wszyscy wampircze piskają tam. No ile złoto wspomina. Tak to noci. Tam stopy na terenie klaszka. Ja se bojim. Trudna sem. Ne grem naprej. Dobro, pa sem počil. Sem kaj sila zdaj to. Povej, a že lepo? Lepo je že, ampak jaz sem mislila, da bo drugače. Potrešil me tudi nekje. Ampak veš, koga se bojim? Medveda. Gotovo so tudi medvedi v gozdu. Seveda so. Jaz se jih bojim, Boštjanček, prav tako pojdiva, Boštjanček, prav zares, da se bojim. Čakaj, vrnem princeska, saj sta bom prišla in
Vediamo se è stato. Niente sarai ci da mamma, spiace, poi dirò, spiace, però sarete se voi. Ucciate una mia princesca, non vanno di ascoltare vostro sumo. Sempre već na glas, za kovi tvojika se kakega medveda. Ni za to, ne bo Katarina se pozreva. Podra šuma! Podra šuma! Pęska, papirczek, pozdrowienia diwotroka. Dobrodošla. Pomislite, kukavica je na svojoj glasila sredi noči. Takoj sem videla, da nas čaka nekaj nenavadnega. Nekaj stara pa sem srečna sta prišla. Po noči se glasila kukavica. Čudno, kaj ne? Počakajte, še ne družčine pričam, kaj ne bomo sami. Zajčki so se pravkar napisali, a medvedki so še tam. Ne medvedku, jaz se jih bojim. Princeska, moji medvedki so vsi pridni. Boš takoj videla, princeska. Ao, ao, medvedki, medvedki, vsa družinica sem. Boš takoj videla, naprej tačka gostoma, tako. Nic se ne bo princeska. Najlepša dva. Koloček je sreda. Poslušajte, toliko šopite približke. Vi ste zdarke, saj veste. Ste citacija in recitka našima gostoma nekaj lepših in sladkih. Najlepših, veste? Vrste, cita. Joj, podra šuma, ko bi naju prišli skat, gotovo so poslali veterane za nama. Gotovo so jih poslali za nama in puško imajo. Ste zaslovalci, pa jih bom že skrinjal. Da, bomo že grenili, da bo gralo. Kam so se nocoj razložali moje zajčki? Tam so že. Zajčki, zajčki! Gozul
domov, seveda pojdeta. Nekaj polepše doma, vse drugače. Prav ste imela, droga moja, zelo že za vama, a kakšne se ne bojte, meni se napravite. Poslušajte, stavite domov krog. Vsakoga, ki bi se nam bližal, prebodite, ampak pošteno, tako, da se ne bo več upal vsehaj. Ste razumeli? Ziga pa znano, droga moja. V mojem bivališču pa ju ne najde nihče. Povedala mi bosta, kako je bilo. In pomenimo se, kaj nam ne ohrani. A domov pojdeva še? Seveda pojdeta, in moja cela bosta prišla. Jaz bi naj rajka tu ostal, boštjance. Idemo čas, droga moja. Droga, ki so časa. Veste, kaj vam pravi, ljubi moji veterančki? Naletali smo se, pa še polni želodcev. Počivajmo malo, drugi smo. Potem jo pomaknemo, da nam nas nazaj na glad. In kaj porečemo? Porečemo, da ne, ajoj. Ne, veste kaj porečemo, da se napadal treba. Spet je nekaj reklo, Kaj bo reklo, nič ni reklo. ja, prav je reklo. Strah te je, nič drugega ni. Mene, strah. Še nikoli me ni bilo strah. Ne pride kar 100 medvedov. Jaz jim že pokažem. Jim že pokažemo. Zakaj bomo pa puške? Ampak pomislimo dobro, da je to vprašanje za otroka. Prepad sta padla, to ni dobro. Koliko nam? Zdaj si prepad ni prinesitajo. Vse princesko, vidite, to je. Veste, kaj porečemo veterančki, pa nam nič ne morejo? Medvedi so požrli oba, s kožo in kosmi. Koliko nam prinesito vredno čeprav nastavimo. Vse princesino, vidite, to je. A mi porečemo, požrli so jih s kožo, kosmi in obleko, pa nam nič ne morejo. Spet je nekaj rekao. Vidite,
včer polete. Kje moja hči, veterani? A? Medvedi so jo požrli. Kaj moramo mi za to? Hranili smo jo, kaj se je dalo? Ampak če pride 200 medvedov, tudi mi ne moramo biti kos. In nič. Tako se bomo kamo povrtiča. 200 medvedov je bila nas, borili smo se prava kar se je danes. Še pohvalili bomo, boste videli. Veste kaj bi bilo dobro, bratci? Da se nam mašimo s kako rdečo barvo po obrazu 5 let. To ti dobro pogledal, ti menitno. Pri meni se namašamo, od pirkom je ostalo še nekaj rdeče in zelene barve. Kaj če bi tudi zeleno lahko vam porabili? Zeleno, popodnemo nič. Ne, samo rdečo. Tako se namažemo, pa se ne bodo videli dopeni kretri na obrazu. Saj sami vidi kretri. Vidite, saj lahko brez skrbi pijemo in pojemo. Gospodje veterani, ste našli princesku pastirčka? Za pastirčko seno. Nismo, gospodje, našli jo nismo, ampak... Medvedi so požrli oba. Medvedi so jih požrli, siromaka. Oba pravite? Oba s kožo, spili in obleko. Ojej, pomisli peče. Ojej, na vse zadnje, prav jima je. Zakaj se nista branila do zadnjega? Jaz bi jim če pokazal, ne, ve. Popolnoma so si že sami, gospod Vuče. Zakaj se nista branila? Ne, peče. Da, očka, ali pa bežala bi vse tako? Kaj smo res bežali? Ne, ampak kaj takega se drugo ne pove? Zakaj ne, očka? Zato pa še ne skoro. Aha. Misli, da ti se niso bolje odrezali od nas, ali pa še slabše. Ubogo otroka, se bi res milila, ampak sama sta kriva. Človek se mora prda braniti do zadnjega. Tistega medveda bi rad poznal in bi se upal nas. Kaj hvala bomu, ni nobenega več. Tako to, da ni nobenega več. Da ni nobenega več, pravite? Nobenega. Princeska in pastirčka nismo mogli več rešiti. Zato smo pa dobili vse. 200 jih je bilo. Isto pravite? Kaj pa to, Dobro jutro. Pa ju niso požrli medvedje. Res ne. Daj me ljuda pogledate. Pa zgođivaj gospod doče, ampak daj pojde proč. Nikamor ne pojde, pri meni ostane. Pojde, princeska. Gospod doče, vam je strokno povedal, da se družite z njim. Včeraj smo zaskali pohod v najtežjih pogojih. Borili smo se z medvedji. Problemi smo govorili z medvedi. Medvedi so se volili. Daj, činor, če god se boš nas, tiha. Da, princeska, ne se ne smejte. Medvedji smo se borili, samo da bi vas rešili. Pošteno smo se borili, kako pravi vitezi. Da ne peče. Da, medvedi so se borili, kako pravi vitezi, kako levi. No, takoj se bori proč pasti. Nikamor ne pojde, princesisko stane. Proč pravi, nikamor ne pojde, pri meni ostane. Dobro, veterani, primite pastirja in zvežite ga. A da, to, medvedki, pomagajte, Boštjančka hoče jo zvedati. Takoj se spravimo na grad. Storimo vse, ko nam je naročila Botažuma, kaj ne, Boštjanče? Dobro, ampak da ne vedeti pojeznamo. Seveda, kaj pojdete, kaj ne? Najprej moramo vendar vedeti, kam pojdi v file. Kam druga? Ja, to odloka, postala medvedja. Što ste videli? Nikoli več se gledali medvedji. Veselite se, da postane davka kot pravi medvedje. Ni več, odšli so. Medvedji brzo, ne znamo več medvedji. Ošmente narešti, zdaj nam ne kaže drugega, kakor nagrad, pa še brez pušk. Kaj bi še iskali tu? Najprej se spravimo in povemo samo
Dino, daj pan nam porę, nie. Daj pan drugi pomyrowy, ziarę, będzie syna, Comuniste bella, questo è il sonido. Princesa. Vedrai? Moje sožalje, gospod Graščak. Naše sožalje, gospod Graščak. Princeske ne boste videli nikoli več. Nikoli več? Nikoli več, medvedi so jo. Scusa, ti ragioni per Послушайте, господи, напослед Вилер разведе точно усюда залетела молчирку и убогого гостянства. Dobro, stopimo v gost in kaj zagledamo? 200 medvedov. Mi zagledamo medvede, oni zagledajo nas. Kažejo nam zobe, renčijo. Tako da renčijo? Pa mi povejte, če ljudje. In sredi med njimi princeske pasličar. Kje te napravi? Kaj posnima? Tudi jaz pravim, Irena. Mi na medvede, oni na otroka. Nismo ju mogli več rešiti. Nemogoče, tudi mi dva z gospodom smo pomagala, kaj je gospod Čiva, res je, tudi ljudje smo pomagali, kaj ne kaže? Da. In oba otroka so požrli medvedje. Oprostite, oba. Pa ne zarenčajo, rajnejo. To se vam ne zdi, gospodje. Pa ne je zares reklo, kaj se ne bojite medvedov. Tisto pa ne, 200 smo jih povili. Po 25 vsak. Kar pogledajte, kako smo razpraskani. Pa tudi da se zatvorili, še več ljudi so pisali. Kako pa še se reče? Mene povejte, mene. Ampak mi se nismo dali, smo že dali. Tisto pa ne. In če jih pride še 200, jih bomo še 200. Ali pa 300, Ali pa 500, kaj ne kaže? da. In 700. Brez skrbi. Koliko hočete, smo še tako dorenjaki, samo predočilom naj pridejo. Čiva. In če jih pride le 5, Malenko. Jaz jih popravim. Mi pa tudi, kaj ne kaže? Da. Ne pa da res pride reklo. Ja. Ljubi medvedje, opustite nas. Pridite nam. Nikoli več se ne bomo legali. Nikoli več, nikoli več. Gospod Raščak, princeska, pastirček, nikoli več se ne bomo legali. Nikoli več, nikoli več. Čerka moja, Boštjanček, mi pustite? Kaj praviš, Boštjanče? Seveda jih odpustiva. Stanite! Živela, princeska, pastirček! Živela, živela, živela. Boštjanček, veterani so ti storili krivico. Z majhnim presenečenjem sem jih skušal popraviti. Gostke, alo, gostke! S temi gostkami se boste igrala. Hvala. In medtem se ostanejo tudi pri nas. Zapojmo vašo pesmico.